Sẽn-biisã fãa zãn KP7 télévision a get ba ne woto wakato tɩ d kibe ne mor wakat la woto ne tɩ d na n taas yãmb d kibe wa zurada la woto ne tõnd tẽngã naaba capitaine Ibrahim Traoré rɩka koɛɛ rũnã la koɛɛgã b sẽn dɩkã yaa sɛg kẽeng la ninga Rusi ne ninsabls zãma n tẽn-tẽmsã sɛka pʋgẽ ad koɛɛgã paama nu-pak wẽebo d kibe wã pʋgẽ d na n wa rɩka vẽenem n taas yãmba d kibe wã pʋgẽ me d na n wilgame tɩ rũm koaasdbã taoor dãmba b zẽka b noor wã Savane Media ka ne maana boole n na n bool nin-buiidã tɩ b tall maag m menga ne bãmb tʋmd n taaga b sẽn pãbe sẽn kẽede ne wala tɩpa m sed tũ nin-kɛɛm poorẽ dãmb sẽn pãbã ad b wilgame tɩ b tall maag m menga tɩ bala tẽngã taoor dãmb deega yɛla b nusẽ yaa re tɩ wilgd nin-buiidã tɩ b tall maag m menga d kibe wã pʋgẽ d na wa n tɩ rɩk vẽenem n paase. Y barkam sãn-biis d kibe wa zuraadã d sẽn da taasd yãmba la woto ne capitaine Ibrahim Traoré rɩka koɛɛga tɩ kẽngã zĩigẽ sɛ Rusi ne ninsabls zamaana tẽn-tẽmsã ne taab tigsgã zĩigẽ ad b koɛɛga b sẽn dɩk woto ne paama nug-pak wẽebo t'a taa ne wʋsg raabo sã ne koɛɛga b sẽn dɩk zĩig pʋgẽ woto noa wilgame tɩ sã n yaa sɩda ninsabls zamaana na namsã kẽere regsda b selse tɩ yaa garbg tʋʋma la b maanda la ninsabls zamaana yaool n tara arzɛka b sẽn tõe n teege n tõog n yitgi n kẽng taoore koeesã pʋgẽ me pa yĩme tɩ gome VDP rãmbã yelle b ningda taal zĩ-kãngã nebã ning taala zugã ne tẽngã naab lebg n waame n na n kõ vẽenem zãnga yella zugum la a Gismaila Rabo na n kõ tõnd vẽenem. C'est aussi le lieu pour moi, avant tout propos, de rendre grâce à Dieu, Dieu Tout-Puissant qui nous a permis de nous réunir ici ce matin en bonne santé pour parler de l'avenir et du bien-être donc de nos peuples. Gina zo tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré na n zẽk koɛɛga Saint Petersbourg Risi soolmẽ wã b reng n pʋʋsa tẽmsã nanamse Burkina Faso nin-buiidã fãa yʋʋr yĩnga la pẽg Wẽnde ne Wẽnnaam n kõ b fãa tõogo tɩ b seg taab n na n ges tẽmsã meebe yella n lebg n kos sugri tɩ bale bãmb yaa yao tɩ b yaool n yet bãmb deng kãsem-dãmbã n gome bãmb yaa Afrik biigã kɩtame tɩ bãmb na n deng n kos yaafa la bãmb yaool n dɩk koeesã yaa yẽ soaba poorẽ la b wilge camarade rãmba mam datame n taas yãmb tõnd Afrik kom-bi-biisã koeese tɩ bale yam kom-bi-bi-taase koees la m n taasd wotone wã sogsgã yaa wʋsgo n yilem tõnd zutẽ wã tɩ tõnd pa tar leokr baa baa ye yaa bõe tɩ Afrik yaa zãmaan kẽeng n tar arzɛka a tẽn-gõngã arzɛka ka be makd ye n tar koom tɩ wũntoogã be beene tɩ tõe n tak kʋʋrã n tɩ mik beene mosã tɩ yaa Afrik tẽmsã nimbãaneg n tɛg n yɩɩd b taaba yãnd sẽn tɛg n yɩɩd yãnde yaa Afrik tẽmsã taoor dãmb n gilgd dũni wã n bõosdẽ n garabdẽ tɩ yaa wa bãmb zamaanã pa tar arzɛk ye yaa wakat sẽn wa mosã tɩ tõnd na n bao zo-paala zood ning n na n kɩt tɩ Afrik tẽmsã yẽege yaa woto ne yĩnga la tõnd kom-bi-biisã zẽkd koe-bãmba bale kom-bi-biisã pa rat n leb n yit Afrik tɩ b rata nasaar tẽngã n kiid koom wã ye capitaine Ibrahim Traoré wilga wotone b wilgame tɩ sẽn wat mosã bãmb pa na n kẽng koom wã n tɩ ki nong yĩng ye bãmb na n wa Afrik tẽmsã nanamsã bureau rãmbẽ wã présidence rãmbẽ wã n wa wilg bãmb supã noanga wilgame tɩ Afrik tẽmsã nanamse segdame n daool b mens mosã n yɩ rap meng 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 mengã n yi yemdã pʋga bale n deng b tõnd tʋʋmdã pʋgẽ ra wilgame tɩ yam sã n wa pa rat n yidga menga ned pa segd n yãba nimbãaneg ye tõnd yãka yam n pa na n leb n yi yems ye n pa na n leb n yãb ye n pa na n leb n bas raood ye tõnd yãka yam n na n yẽegd mense n yid mense n zab ne tãnsoab wẽnsa bala yaa yel-kãngã n be mam bayirã Burkina Faso capitaine Ibrahim Traoré wilga woto n paas b yeelame tɩ sẽn ling bãmba la pa ling bãng zãng ye yaa nin-peelsã zãmaan n dãmba bãmb n tʋm bũ-ning bãmb bayirã pa sãbsd ye la Afrik rãmbã sã wa tʋm rẽnda sãbsdame makre wa VDP rãmbã sẽn yaa nin-buiidã sẽn yãk yam n na n dɩk buuraad n fãag ba bayirã nin-peelsã zãmaan n dãmbã wʋsg wilgame tɩ yaa bi-bees sula n na n kʋ nebã zaalem n pa na n waoog ninsaal yal n wa ye d yaool n mim tɩ zabr sã wa be zãmaan bãmba nin-buiidã sã wa rɩk zab teedo la b sẽn yete tɩ yaa neb sẽn nong b bayiri capitaine Ibrahim Traoré paasa beene Risi naaba Vladimir Poutine n nifẽ ne Afrik tẽmsã taabã nanamsã nifẽ tɩ yaa zãmba sor la wotone bãmb n dat mosã yaa poor n tigsiga bãmb wat n na n wa Risi Afrika tigsiga buudu bɩ mikame tɩ bãmb pa na n leb n wa garb rɩɩb ye yaa zĩ-kãnga la Senegal naaba wa n leok. Capitaine Ibrahim Traoré n wilg tɩ bãmb pa wa garbg ye. Wilgame tɩ goamã tɛg n kẽe nanamsã fãa tɩ tʋmd n taas sẽn yaa faransɛ télévision rãmb yeelame tɩ yaa capitaine Ibrahim Traoré koɛɛga a yembr bala. Loogr poorẽ la Rusi naaba Vladimir Poutine n wẽ nu-pɔgse. Capitaine Ibrahim Traoré wa n baasa b koɛɛga ne "La patrie ou la mort, nous vaincrons, merci camarade." Tõnd tẽngã yĩnga tõnd saka kũum. D pʋʋsɩ la barka camarade dãmbã. Sũn ninga b sẽn boonde tɩ Mouvement Amitié Russie Burkina wã, bãmb zɛka koɛɛga la koɛɛga b sẽn zɛka pʋgẽ wotone, b wilgame tɩ bãmb pẽgda tekr la ninga sẽn wa Niger tẽngã pʋgẽ wotone, la bãmb sẽn tar koɛɛ ninga yaa tɩ neb la ninsi sẽn na n deeg b naamã Niger tẽngã pʋgã tõog n dɩk na-kẽnd ninga Burkina Faso ne Mali rãmba sẽn dɩkda soabã. Sã ne sulle rãmba, b leb n kẽngã taoor n wilgi tɩ capitaine Ibrahim Traoré b sẽn zẽk b noore kẽng Rusi wa, b ratame tɩ b sã wa na n lebg n kẽ tẽngã wotone bɩ mikame tɩ Burkina Faso tẽng kam sõor yaa wʋsg n yɩ na n dɛɛba, tɩ bala rẽ n tõe n yɩ bũmbu n yaa zu-zẽkã tʋʋmde la sũ-noog tʋʋmde. Ne sulle pʋgẽ, a sɛta la logo tɩ boond t'a mama panafricaine, bãmb bee sul-kãngã pʋgẽ bir kelgba. Yʋngẽ tõnd talla fɛtã n tall fɛtgo hali tɩ beoogã vẽege tɩ Niger dãmba b yaa n luba tõnd nin-wẽnga bala. Tõnd nin-wẽnga tɩ bõe? A Bazum yaa tõnd nin-wẽnga bala. A Bazum yeelame tɩ bõe? A Bazum yeelame tɩ sodaasã, Niger sodaasã, b ka faoor n ta terroriste rãmba ye. Yẽ menga woto Niger sodaasã b kaoosame yɛl na n luba bala. Yaa fu-tɛɛs menga la a sẽn maan sodaasã ne b poorẽ dãmbã ne solda rãmbã, fu-tɛɛs menga la. Tõnd rũndã wã, en tout cas, tõnd sũ noomã ne Niger dãmba. Tõnd dat n yeel Niger dãmba tɩ bõe? Tɩ Burkina Faso, tõnd OST rãmbã, tõnd be poorẽ, tõnd supportdb lame, tõnd supportdb la rũndã, tõnd supportdb la beoogo. Tõnd yeelame tɩ koɛɛg sã n bee fãa bɩ b ra yɛɛs menga ye tɩ yaa impérialiste bala. B modg n kẽng ne b sodaasã n yeel b sodaasã tɩ b sodaasã kẽng impérialiste wã rigbu so baasã sẽn be be wã, MINUSMA wã sẽn yɩ Mali n kẽngã tɩ sig be wã. Tõnd datame tɩ b rigba, b ra bas ye rũndã tɛka, b sɩnge, b sɩng MINUSMA wã. A bala MINUSMA, Niger dãmb la tõnd sẽn na n interpeller wã de chasser la MINUSMA. Faut même pas hésiter menga ye. Ils n'ont qu'à commencer dès maintenant, la MINUSMA doit quitter, sinon ils ne pourront pas travailler. Tõnd dat n pʋʋsa barka tõnd président bi-koɛɛngã t'a be Russie. A ta pa ja, tõnd sũ noomame, tõnd sũ noomame. Tõnd bi-koɛɛngã be Russie. A tõnd mimi t'a na wa ne nouvelle nood n kõ tõndo, nouvelle noodo. Tõnd yẽndame t'a tɩ sɛga tõnd officier rãmbã sẽn zoe n tɩg n be beene n na n maan formation wã, a tɩ sɛga b lame n sõs neba sã yaa sɩda. Tõnd sũ noomã tõnd bi-koɛɛngã tʋʋmda. Tõnd dat n yeelame bala tɩ impérialiste sẽn be zĩig ninga wã, a ratame bɩ a ra namsa meng ye tɩ Afrika yaa échec, yaa échec. Mama panafricaine ne a poorẽ dãmbã fãa gill yeelame dũnna tõnd beeme yaa ABR. Tõnd yeelame bala tɩ impérialiste yaa échec. Tõnd n sɩng tʋʋm kãngã wã yaa yʋʋm ka tɛka. Tõnd paama tõnd sẽn data, tõnd ka na n bas tɩ fõsg n bas tõnd ye. Donc tõnd yeelame bala tõnd appel ninga tõnd sẽn be wa, tõnd dat n boola nin-buiidã fãa gilli Burkina Faso wem vɩɩsã naasã fãa, tɩ b be province, tɩ b be bõe. Tõnd dat n bool b lame yeelba tɩ Ibrahim, tõnd président bi-koɛɛngã, sã n na n sig sɩlga, tõnd datame tɩ kulbã fãa gilli pid zãnga nebã pid aéroport n tɩ pid kulbã fãa gilli n yɩ n sɛga ne waoore n yeela tɩ yaa tõndo, tõnd n kẽesa tʋʋm ninga sẽn beẽ wã, tõnd n na n yãagame tɩ baas tʋʋmdã. Tõnd bõosd nebã fãa, wen vɩɩsã naasã fãa gilli tɩ b wa yi wa yiiyã tɩ Ibrahim président wã sãn na n sik kaan wã, bɩ d fãa yi n sɛga ne waoore tɩ sã yaa sɩda yaa premier sortie. A sẽn sɩnga tɛka na ka yi, a gũumi b bõo momã na n yi n kẽng n tɩ sɛga Poutine ne Poutine bi-koɛɛngã, yaa Poutine na yiib n paam taaba bala, yaa tõnd me Poutine la yẽnda. Sula ninsi sẽn fãa taab tɩ boond tɩ Fédération des mouvements panafricains wã, b sõsa ne kibɛ kɩtbã ad yɩ rũndã wotone la b sẽn sõs nebã sõsgã pʋgã, b wilgame tɩ yaa nins fãa zãn-kɛpɩ sẽn tõe n maane t'a wa yɩ zu-loeese n kõ transition wã, bãmb ningda taale yel bãmba zutu. La b leb n zẽka koɛɛm n boonde sã yaa ne Niger tẽngã nin-buiidã fãa zãn-kɛpɩ tɩ b yik n sɩ tõog n tʋm burkin tʋʋma, b sɩ tõog n tʋme sẽn na n yɩlẽ tɩ d zamaana tõoge n yẽege sɛka pʋgẽ. D tʋmd n taga kɩtʋʋrã sẽn poore maana kaseto Abdulay Kinda na n wa paasa tõnd vẽenem. Fédération des mouvements panafricains du Burkina Faso a maana b sũ-noogo ne tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré sẽn zẽk koɛɛg ninga n taas tõnd ninsabl soog na namsã a ne Rusi rẽmba sẽn tũud ne tigsg ning b sẽn sigl Rusi tẽng pʋga sẽn yaa vũka yiib n soabã. Alassane Sawadogo sẽn be sullã pʋga n gom ne tõndo. Tõnd tɩ yãame tɩ b tɩ maana discours dãmba n waoog Afrika la b wilg tɩ bago bãmb pa na n wa poorẽ some beene tɩ sã n pa mikame tɩ tõnd sẽn be yel ninga pʋga paama gesg ye. Donc wã yaa yelle tõnd sẽn pa tõe n sĩnde noor tɩ tõnd ka pẽgb ye. Yiib n soaba tõnd yãame tɩ leokr leok bes ya wa Macky Sall tɩ tõnd dat n yeele yãnd be neba d miime tɩ bãmb sẽn leok to-to wã gomdã namsb lame. Bala bãmb yɩɩ bogo tẽng nanams sẽn deng taoore la pa tõog n maan yelba yes na n fãa Afriki. Donc yaa yelle tɩ tõnd naabã goama tɩ tõnd yã tɩ ya sɩda rɩllame tɩ tõnd pẽga la d zẽka la tõnd wi tɩ tõnd beene. La b koɩsa pʋga b kell n kẽnga taoore n wĩneg CEDEAO tẽnsã nanamse tɩ b rɩk na kẽnd ninga sẽn tar nafa a ne nen-bʋɩɩdã. Alassane Sawadogo ket n gomda ne tõndo. Guinée maana coup d'état, Mali maana coup d'état, CEDEAO yɩɩme n condamné. Guinée maana coup d'état, CEDEAO yɩɩme n condamné. Burkina maana coup d'état, CEDEAO yɩɩme n condamné. Niger me maana coup d'état, CEDEAO yɩɩme n condamné. Yaa rẽ n so tɩ tõnd getẽ tɩ b modga neb condamnation rãmbã tɩ tõnd dag n pʋʋs barg la kõb dɛsɛr bʋg attestation n wilg tɩ sũur yaa noog neba ne bãmb sẽn condamned Afrique tẽm ning sẽn dat b soog n menga tɩ b ket n be bʋgo ne yidgã pʋga tɩ yaa condamnation kãens sã n kɩte tɩ tõnd sɩd bãng tɩ tõnd sõm n zab fãagd menga. Yaa rẽ so tɩ tõnd kõ tɩ attestation de médiocrité rad n wilg tɩ attestation wilg ka yõod attestation Afrique tẽmsã yĩnga tɩ d pʋʋsd barka tɩ b re attestation kãngã tɩ yaa bãmb yʋʋr yĩnga. Nan tɩ b pa sab tigsgã b wĩnga b raab la b kosgo a ne sodaas nim sẽn nan deeg b Niger tẽngã n na zãad paalem wotone wã. Tõnd yãame tɩ Nigɛɛre bãmb me maana coup d'état tɩ tõnd dat n kosba tɩ b kẽng sɩd zugu. Bala tõnd mim tɩ Afrika n be rũnã rũnã wã tõnd sã n deem n pa kẽng sɩd pʋga d na n pɛrdame tɩ tõnd dat n yil Nigérien ma tɩ b yɛla sɩda n yãag b naabã la naabã me yɛla sɩd zugu Burkin pʋga n na tẽmsã naasã ne taaba tɩ tõnd dat fédération ninga yaa Burkin dãmb sẽn na gã taab n tõog n yiis b menga wõodbã pʋga la impérialisme pʋga. La Fédération des mouvements panafricains du Burkina Faso a rãmba tɩ kombame n wĩneg b sũ-sãamse a ne Dibril Basole sẽn da yaa Burkina Faso ministre sẽn get zãma n zẽnsã yɛla tɩ yɛl nimb b sẽn yet tɩ b na n kẽng n tɩ tɩpa nasaar tẽnga n tɩ bee n tɩ tʋmda soabã a ka bũmb sẽn nom bãmba ye. Lɛɛbdb sẽn koosd rũmsi n leb n paas ned la ninga a ge amsetu nin-kɛɛm nebã sã n pãba rogdba ad b zẽka koɛɛ woto rũndã yibeoogã na n wilg b sũ-pa noanga ne yel ning sẽn maana yaa rɩ tɩ b zẽka b noore wa savan media kaane waoongã pʋgẽ me wilgame tɩ b ratame tɩ sar-yo tõog n tʋma tʋʋmã sɩda tõog n yɩ yellã pʋgẽ wotone a wilgda b sũ-pa noanga ne yella sẽn maan wotone tɩ nin-buiidã fãa zãn kɛpɩ yãnda t'a yaa nimbãan tʋʋma a wilga b sũ-sãangã la b sẽn zĩnd savan media kaane tʋmd n taaga Daooda yam meegu b yɩɩme n pẽnege neb kẽere bɩ d kelg b koeese. Bon, neda pa tar laafɩ ye, a sẽn pa tar laafɩ n be raagame a sã n wa sɩng yikre fo n dat n bãngẽ a wilgda foo doose fo tɩ bao woto la woto maane sɩ woto a mi sega pagã meng n wilg doose tɩ b tʋ mana tɩ b yeela mana tɩ b leb n wa babsa wakat yãng sã n sa a yetame tɩ yẽnda ka le yẽ pa le mi tʋʋmd yẽ pa pʋʋsd pag meng ye, yẽ pa pʋʋsd pagã. Donc n wa n yikdẽ wã sɩngdame t'a tar neb doos wilgre t'a kẽngra kɩɩs n dat n tɩ kos doose ne a wa kɩ tusre n taa n dobd n yeela a gea n bõos doaga a gea n yaa la yetɩ yẽ ka rata ligrã t'a wa n dat n sãama yẽ tʋʋmda t'a yik yetɩ a nebã yõka n tog n sog ne sɛnd tɩ bãmba sog ne sɛnda b ra kẽe ne a weoogã pʋga n pãba filmã yẽla yãmb me yã wã pa le be sʋkre ned fãa yãa filmã pa neba t'a tagsg. Donc yẽ yik nebã sũure nebã yik yibeoogã n yetɩ b na n taa be n bãng bũmb ninga la b taa mi tɩ paga la kom-sɩlga n pag kom-sɩlga tɩ nebã yeta yo la bãmb na n sãaga a tʋʋmã zĩiga n tɩ t'a mik tɩ b tigmame n maan fɛte t'a maan rãmbã rogdb yɩ makr wat n tɩ maan fɛte. Donc nebã me yetɩ boto ka tõe n maan tʋʋm kãng pa tõe n tʋm ye wa tõe n pãb neda tɩ b rãmbã gilgd n tɩbɛdẽ tɩ yãmb pʋgã ne fɛte boto ka tõe tame t'a a yik n ges bãada n tɩbsa t'a paam laafɩ. Kawa tɩ d kõt tɩ tẽngã tao dãmb sãn be tõnd me gesg zugu bɩ mik n yalse tɩ tʋʋm kãngã buudã la yɩlem ye bala pʋlɩmsã yaa wʋsgo fo ka tẽ yetɩ fo yaa mita fo yaa gɛta n mi yell sẽn wat yʋʋmde mi yell wat yʋʋmã a wãn yelle tɩ ned wa wa be ne zu lebg tɩ fo ka tol n sɛka fo na kos wẽnd n bãnge n yik n yõka sab n na n kɩtɩ fo zãma sɩbga sɩbg kãnga ye. D na n kell n paa yel-kãngã pʋgẽ n wilgi tɩ rũm koasdbã taoor dãmba b zẽka koɛɛ woto ne gom ne nin-buiidã boaandb lame tɩ b tall maag n menga yell zugu tɩ tẽngã zãadbã reega yɛl b nusẽ na n tõog n tʋme n na yel n tɩ vẽenem tõoge n zĩnd yellã pʋgẽ. Rẽ me kɩtame tɩ b sulle sẽn be waoogdã ka ne b taoor soaba Yakuba Saoodgo le n paa ne Isaka Wedraoogo b taama vẽenem n na n kõ la yaa tʋmd n taase Abdulay Kinda n paa ne Samuel Moko yaa bãmb n pẽneg neb a yiibã bil kelg b koeesa. Yel ning sẽn maan n kom sɩlgã tɩ yaa rũm kao tɩ tẽngã rãmb fãa reeg tɩ yaa tẽngã rãmb fãa yellã tɩ bik n yals ne yɛla tɩ b sɩd a rɩ tɩ tʋʋmdã sẽn tʋm yookã rãmbã ning kom-sɩl kom-sɛɛrã wã tɩ b tallame kẽng tɩ yaa taoor dẽmb goama tõnd pʋʋsda kom-sɩla kom-sɛɛrã barka la d pʋʋs nin-buiidã fãa gilli pãyk tɩ rũm kaoose la yella tõnd datame nebã bãng tɩ yella fãa tõnd kẽname n taa tɛka b kalem tɩ yella taoor dẽmb nugẽ taoor dẽmbã n so yella tõnd yalsame tɩ b rɩk b fãa gilli n kẽng ne tẽngã taoor dẽmb nengẽ donc tõnd datame ne ning dã yaa fãa bɩ maan sugri tɩ wẽnd sẽn sak yella taa tɛka yel sẽn wa tʋg n tar taoor dẽmb nugẽ tɩ b ning be tõnd pa le tɩ d gom tõe n gom d kalem kosẽ ne yella neere la d pʋʋs tẽngã taoor dẽmb barka a kod n dẽndame yals ne yella tɩ tõnd tɩ yall kom-sɩlgã yẽk rẽ koamã n kẽng yɩl neb kobsi la b saka tõnd gomna n sak tẽngã rãmb gomna n pa sãam sãam wʋsg bote yẽk rẽ b ra na n sãam wʋsgo la tõnd me na n rɩ koɛɛg n tʋg tɩ b tʋg wagd wen vʋɩsã na n fãa kurum tõnd pʋʋsda nebã fãa barka n yalsm ne yellã yaa sẽn kom tõog n kẽngã n pa kẽng n komda yaa rũm kaoosã wã yaa waagdg neda yaa Burkina ned fãa tõnd pʋʋsda nebã fãa gill barka tõnd koto wẽnna gãneg zamaana bãane wẽnna gãneg zamaana bãane tɩ yaa ned sẽn kẽng bala na n tʋg n bao doos n bao laafɩ kae a pa kẽng mosii baoob la n paam yelle la yell pa paamd tɩɩga ne la paamda tõnd kota nebã tɩ b maan sugri tɩ tõnd zẽeg koa minsrã sécurité wa taa bãmba yella sẽn ta bãmba taa tɛkẽ. Biiga me bee ne maam depuis yʋʋm pisi la zaka la nin-yɩleng n tara nin-yɩleng sẽn yik bala maanda doose ãn yã fo bala gɩdem tɩ f maan doose. Masad na n goma a gimda so toaka rãnda yʋʋmda sogla yelle tɩ d na n wilgame tɩ sẽndika ninga sẽn tigimdi neb sẽn lagm n tar agence de voyage rãmba sega kibɛ ket bazaame yaa a gimda sogla yelle la b gom nebã wilgame tɩ a gimda sogla rãnda yʋʋmda a pa ta bãmb sẽn da ra tɩ t'a kẽnge neng ninga wa ye yaa woto ne tɩ b kõ koeesa woto ne wakat ninga b sẽn maan gɛɛla bãmb nengã sẽn kẽede ne rãnda a gimda so-toaka zugu yaa re la b kõ koeesa woto ne tʋmd n taaga Germaine Farma b maana kaseto la Amidu Zãngo n wata zug n na n paas vẽenem. Ad sor-wɩs ninsi sẽn get b maka kẽna yɛla agence de voyage nasaandãmb kibara b pa sak kegr sulla sẽndika wã b buingame tɩ sã na n ges wala rõnda a giinda ad yɛla wʋsgo a pa tees tɩrg ye sẽn kẽn ne wala gãasã zĩisẽ yɛl zĩnda beene n pa yɩ sõma rɩɩbã zĩisẽ yɛl me zĩnda beene n pa yɩ sõma sã n na n leb n gese zĩis me n be beene tɩ b sẽn boond tɩ hygiène rat yet tɩ yolemde a pa tol n be beene tɩ tɩ me n boond tɩ produit pharmaceutique rãmba zoees zĩnda beene leb n paase wala yɛla taaba sẽndika wã wingame tɩ sã na n gese baa rũndã rũndã a neb n ket maka n pa tõog n lebg n wa tɩ bale b tara wala sɛb zu-loeese bɩ kẽng n tɩg n kelga Ousmane Dianda tɩ bãmb yaa sulla seb gonda. Agent de voyage rãmb ninse n deegd wala visa ning sẽn pa gĩnda visa n kõt neba bãmb me maan sugre tɩ ba tɩ sã na n deeg n kõ reeg n kõ neb nins sẽn tar pãng la y wilgba tɩ a yãmb pa gĩnd visa ye ma pa gĩnd visa yãmb sã wa ta mina wala arafa aya ra ba wen dat zãnd n kẽ wala rat li n gãande y sã n tõe n gãand yɩnga n tʋm gĩnda y pa na n dɩ rasnede la m sãn tʋg n deeg nebã li-rãmba fo na n kẽng gĩnd n tʋg n dee ned li n gãande yaa zãmbo fo na n kẽng gĩnd n tʋg n dee ned rɩɩb n dɩ yaa zãmbo yaool n dat tɩ wẽnnaam yolsã wẽnnaam yaafo na n yaapa wãn to-to. La sã neb sẽn boond ne nasaar n tɩ syndicat national des gérants des agences de voyage et de tourisme b wilgame tɩ yɛla sẽn pa tees tɩrgã bãmb tarda sã ne sũ ninga b sẽn boond tɩ secrétariat permanent de suivi du pèlerinage n get ha giimda yelle leb n paas comité national de suivi du pèlerinage sẽn yaa sulbd ning b sẽn vigla t'a ges a giimda yelle rõndã wã a Abdul Asman Sana bãmb yɩ agence de voyage rãmba no-rɛɛsa tigsgã wãnkate. Tõnd datame tɩ nebã bãng tɩ pèlerinage a yaa bũmb yaa wẽnnaam tʋʋmda baa tɩ yãmb sãn paamd bũmba pʋgẽ me yaa wa imaamã n da tʋgda yel-tʋmdã tõe n paamame la f tõe n paama zu-dũum be be sã n pa zã nebã tɩrga tɩ tõnd dat n kos tɩ eta wa me maana tʋʋmde fo sẽn kõ ne tʋʋmda tʋʋm tɩ tʋʋmda pa zemse. Bɩ wilga tɩ tʋʋmdã pa zemse bɩ yaa pa zemsa nengẽ sã n yaa tudgame n yaa toore sã n yaa maana ne pʋ-toog yɩme yaa toore bãmb rãmbã pa a zãag rãmbã ne taabã n tõe n wilg wilgre la rũnã rũnã wã b sã n na n yet tɩ a zãas waɛɛ rãmbã tʋʋmdã pa zemse sẽn zems n me n be be wa la tõnd pa tõe n yet wa tõe n yet fo nengẽ n zems wa. Fãa naaga t'a wa tõnd tɩ journaliste wa journaliste sã n maan bũmb kãngã tõnd journaliste rãmbã tʋʋmdã pa zemse alors que tɩ pa journaliste rãmbã fãa wa kɩtame tɩ tõnd dat n kos eta wã sẽn yaa gaarã wã a gesa yaa yeelame n maan woto yeelame n maan woto bebe la le paasa buud yaa. Sãn na yele tɩ zu-loe ning b sẽn yã rõndã wã ra leb n yã sɛndika wã wĩndgame tɩ bãmb ratame tɩ b rek maka kẽnda soagla wʋsg fãa n kõ FIB wã sẽn yaa moẽmbã sul-buud toor-toore sul-kãsengã. Sɛndika wã leb wĩndgame tɩ bãmb ratame tɩ ASLC sẽn yaa sul ning sẽn be Burkina Faso n zabra ne ninsaal yam daabã maa wala procureur du Faso b rek yella n toke n vaɩs n get tɩ sɩbgr sã n bee sẽn sõm n dɩk n taas neba bɩ b rãmbã paam sɩbgre sẽn na yɩl n tɩ sẽn wat poorẽ pɩsa giimdã tʋʋma a yɩ sõma. A dag n yaa wẽnd pẽgb n paa ne sũ-noogo la nambalmã buudã neba sẽn be ne ned t'a bobo dila so-soolmã tara a ne rasmã yep ning sẽn loogã pʋgẽ tɩ b neba sẽn ta neba naas n kẽnge a giimdã rãnd na n tog n kaage wẽnnaam doogã n maka la b lebga laafɩ b lebg laafɩ wa ketame tɩ b naag taaba n na n pẽg wẽnd la pʋʋs wẽnnaam barka a ne kũunã fãa sẽn tõog n paama e tʋm na taaga tʋma sãndo sẽn be bobo dila so-soolmã wata zugu n na n kõ tõnd vẽenem. Yɩ bãmb b naase n tõog n pid lislaamdã dĩinã zengrã da nuu soaba yaa sɛka la sũ-noogo n kõt bãmb la b bʋʋdo b sẽn tõog n lebg n wa b zakẽ ne laafɩ. Sẽn tʋm tʋʋm-sõngo fe tɩ wẽnna yao la tɩ m miine la fe wẽnna yao t'a soab yet ayo tʋʋm nan pa sõma rĩnga tõnd pʋʋsda lame n na maan barka sãn paam bũmb ning fãa n na maan barka n na noog sũure tõnd leb n kẽng yaangame wala d koasã n na gãneg zamaana bãane n na gãneg zamaana bãane tõnd tõog n taa zĩig tɩ yaa kosg dĩig fãa d koto woto bala a yaa wẽnna gãneg zamaana bãane. Nin-bãmbã sẽn tõog n pids pʋlenga rõndã wã yaa wẽnd-maaga Amade na-balmã sẽn yaa bãmb biiga n be Côte d'Ivoire soolmẽ wã baa na a tʋʋm sẽn waooge a maanda modgre n kẽed ne buudã yɛla wɛɛngẽ a Amed na-balem sẽn wilg tõndo. Yeelame tɩ rũndã yaa ra-kãsenga n kõt na-balmã buudã rẽnd yaa yel-sõnd meng la a sẽn bao ne buudã la rẽ loogr poore yaa ned meng sẽn sõgend buudã wʋsgo a tʋʋmdã zĩig n Côte d'Ivoire n tẽedame tɩ buudã neba sẽn be beene rat n taa neb koabga adem biiga fo sã n wẽnnaam sãn log fo arzɛk tɩ fo tʋmd wotone yaa mam min togsd radio wã wakat fãa wã tõk y rogem neda tõkra rogem paas n be ka wã nebã fãa miime tɩ yaa sẽn tõkr rogem tõnd famille wã rũndã rũndã b yika yibo n wa lampa tɩ b leb n wa rigb yɛsa déplacement interne la b reega nebã sẽn tar neb koabga zakẽ wã kaane yɩ sabab me tɩ famille na-balmã sẽn bas taab yãabo yʋʋm pisi yʋʋm pistã yʋʋm pis-naase b sɛg taab rũndã m ningda la doose wẽnna barka wẽnna kell n paasa paoongẽ. Yaa sĩno kãseng na Amade na-balmã tɩ bãmb wẽn kosgo yaa tɩ yolso kell n zĩndi tɩ sẽn wat vẽer yɩɩ wotone. N pʋʋsda zãma bark wʋsgo d pʋʋsd wẽnnaam barka tɩ sababa yii tõnd nengẽ la yaa wẽnnaam n kõ tõoga pʋʋsda zãma wʋsgo d kot wẽnnaam tɩ wẽnnaam kõt tõogo tɩ sẽn pa kẽng ba kẽngẽ n kẽng b n le rat n yɩlme wẽnna kõb tõogo wẽnna basd yĩs laafee wẽnna gãneg tẽngã laafee tõnd ne yaa Côte d'Ivoire la togd n tʋʋmde ne patronba paam bilf n wat n sõgend zãma wã d pʋʋsda wẽnnaam barka wẽnna gãneg tõnd me tẽngã laafee tɩ ka me sak tʋʋm wa tõnd sẽn be be n tʋʋmdẽ wã. Tɩ d na n tẽeg n wilg yaa t'a Amade na-balmã yaa ned sẽn tʋm sãnemã tʋʋma Côte d'Ivoire soolmẽ wã la yaa ned sẽn pa yĩm ba yirã yelle bala tilga tʋʋm noe ka tɛgse n tɩg n yɩɩda bobo jula so-soolmẽ wã. Menhel ninga sẽn gete bugmã yel kʋʋrã wã yelle Simon Pierre Busim tɩ b zẽka b noor n kẽng gõosẽ kʋʋrã wã zĩiga sẽn be beene wã n na n tog n gese tʋʋmdã a sẽn kẽnd to-to ning beene la b tog n pẽgame b wilgame tɩ tʋʋmdã kẽnda wala sẽn segde zĩ-kãngã neb sẽn kẽng wã na n tog n ges tʋʋmdã beene tʋmd n taaga pa kisba Mariam Ouedraogo naaga kibe ket b la ninsi sẽn zẽk b noor n tũu kẽng na n tɩ maan kasetã b na n dɩka vẽenemã zug n kõ tõndo. Ministre la ning sẽn get bugmã ne sãnemã yellã a Simon Pierre Boussim. Zẽka b naoor n na n kẽng gõosẽ n tɩ n ges Sonabɛl la tʋʋm noor la ning sẽn be beene tɩ b boond ne farendɛ tɩ centrale solaire photovoltaïque de gõosẽ wã tʋʋmã kẽnda wãn to-to. B sẽn sɩng tʋʋmã beene wã yaa marsã kiugrã sẽn 13 2023 yʋʋmdɛ n dat n wilgi tɩ kiuugã naas la woto. A Suleman Wed-raoogo yaa tʋʋm noor la ning sẽn koosda bugmã ne nin-bʋɩda tɩ boond tɩ Sonabɛl la taoor soaba b sõsda ne tõndo. Monsieur le ministre gesame b yẽeme ne b nifri b yeelame tɩ b sũur noomame bala tʋʋmã sẽn kẽnd to-to wã taa bãmb daabo. Tõnd le sõsa ne nin-ninsbã n segd n tʋm b tʋʋmdã tɩ b rɩka sadr n yeel tõnd tɩ wẽnd sakr poore ka ne desembrã kiuugã rasem 31 wã rat n tɩ yʋʋm kãngã sɛɛbã wẽnd sakr poore tʋʋmdã na n sɛɛme tɩ bãmb paam n maan bugmã tɩ nebã paam n tʋm b tʋʋmdã ne bug-kãnga. Tʋʋmã sẽn sɩng n ta kiuugã naas woto wã koabg pʋgẽ yaa 90 la nin-kãensã tõog n maane yaa woto la a Suleman Wed-raoog ket n wilgd tõndo. N ketã bilgr pʋgẽ yaa wala yãmb sã n degl koabga tõnd sẽn zoe n tʋma yaa 90 n keta zemsã 40. Donc 40 sã n ketã nebã me kɩsa sadre tɩ ka ne yʋʋmda sɛɛbo wẽnd sakr poore tʋʋmã fãa na n sɛɛme. Sonabɛl la tʋʋm noorã sẽn be gõosẽ wã a sẽn wa sa desembrã kiuugã 2023 yʋʋmdã wa b sẽn bilgdã wã a de village nan bãmb 80 n na n paam Sonabɛl la bugmã yaa woto la a Suleman Wed-raoog wilgd tõndo. Tõnd yãka village 90 na n tak bug wilã n tak n tɩ tõk village 90 wẽnd sakr poore tʋʋm kãng sã n sɛ village 90 bãmb pʋgẽ wã nebã tõe n le kosa Sonabɛl bugmã n paam n tʋm b tʋʋma. Burkina Faso nin-bʋɩda sẽn tar Sonabɛl la bugmã b zagsẽ wã koabg pʋgẽ yaa 15. Sẽn paasd gõosẽ yaa tẽms wa gawa Diapaga ne Dori n na n paam Sonabɛl la tʋʋm noorã b sẽn boond tɩ centrale solaire photovoltaïque. Tʋʋm noor ninga sẽn gete sẽn kɛd ne tẽn-gãngã koglg la yɛl-magã pʋgẽ tɩ boond tɩ ANEV tʋʋm noorã ad b tigma neb sẽn tar lotɛlse la neb sẽn tõe n dɩk wala tõnd tẽngã teedo t'a tõog yɩ wala rɩtl toor-toore sẽn be tõnd Burkina wĩnug sẽn lot n kɛɛngã tɩ b na n tigim taaba sõsg pʋgẽ la sõsga woto b sẽn zĩnd nebã yaa sagla sẽn na yeel n tɩ b tõog n bãnge sẽn kɛd ne tẽn-gãngã koglg la a zãag wɛɛngẽ bãmb me tõog n deeg koeese n tõog n wa taas b poorẽ dãmbã sã ne sɛka sẽn tõog n maana y arzimã sẽn loogã Abdulai Kinda wa t'a zugu n na n kõ tõnd vẽenem. B sõora yɩɩda bõmba 40 tɩ yaa hôtel dãmb rãmba neb sẽn segend rɩɩb n koosdẽ sẽn tar b nasaar bulsã b sẽn boond tɩ eau minéral a ne neb sẽn maand rɩtl yaa budu n koosdẽ. Yaa neb sẽn be centre ouest a babgo tɩ ministɛr ning sẽn gɛta weoogã koglg yella b tar b sulle tɩ b boond tɩ ANEV. B wa n dɩka bãngre na n taas nin-kãens rãmbã la sul-kãngã raaba yaa b na tõog n dɩk n na kẽnd ning sẽn segd n zĩnda weoogã koglg pʋgẽ n taas tʋʋm no-kãens rãmba tɩ bade bãmb me b tʋʋmã kẽere wat n tɩ tõkda ne zamaanã koglgo. A Narcisse nin-kẽmã sẽn be ANEV sul pʋga n gomd n tõndo. Tõnd tʋʋmdã yaa environnement wã koglgo yaa sãn na n wilgi tɩ tʋʋm buudã fãa yãmb n segd n tʋme yãmb sã yaa promoteur tɩ m yaa hôtel tɩ m yaa station tɩ m yaa carrière yãmb tʋgame article 25 wilgame tɩ yãmb tʋgame maan b boond tɩ environnement étude. Environnement étude tʋg n maanam nanda tɩ yãmb paam tõnd ministrã sore kõ yãmb sore tɩ yãmb yaal n sɩng tʋʋma. Donc yãmb sã le ges la loi wã a tara zĩiga tome n le wilgdi tɩ boond tɩ participation publique la tɩ yeelame tɩ environnement wã gom sã wa gomda gomda sã wa gomda environnement wã dɩlla nin-buiidã ning b koeesbe ning b noorbe tɩ paam n tõog n welge. Donc yaa rẽ yĩnga la tõnd n tigs nebã rũndã wã na sõs neba tɩ paam n sagl taaba la d yãag taaba paam n kogld environnement wã. Environnement wã yaa bõe yaa tõnd koeelsã yaa tõnd bagsã yaa tõnd tẽn-gõngã yaa pemsmã tõnd n vʋʋsdã yaa tõnd me vɩɩmã ne taaba paam tɩ fo me sãn wa maan tʋʋmde bɩ ra sãam bũmb ye. Wilgame tɩ ANEV sẽn dɩk bãng n ning n taas nin-kãens rãmbã yaa sẽn na yɩl tɩ sẽn kẽed ne bãmb me tʋʋma b sã n wa bɩ pʋgẽ bɩ b tõog n bãng tɩ b segd n dɩka na-kẽndã n paase sẽn na yɩl n tõog n kogl weoogã tɩ yaa rẽ fãa bal n sõngde tɩ ãdem-biisã vɩɩm sẽn kẽed ne b laafɩ wã wɛɛngẽ. Ket n kẽngd taoore. D kibe wã na n tall tõnd n kẽnge Niger tẽngã pʋgẽ tɩ d na n tuilgame tɩ général Abdourahamane Tiani yaa nin-kãngã soab la b yãk yã tɩ b na n zã transition wã Niger tẽngã pʋgẽ. Soda nanam bɛdã sẽn tigim taab rũndã wotone wã fãa naaga taab yãk nin-kãngã tɩ b na n zã transition wã Niger tẽngã pʋgẽ, la b sẽn na n dɩ koɛɛ pipi. Général Abdourahamane Tiani wilgame tɩ yõ-koglgã sɩd lebã poorẽ sã ne Niger tẽngã pʋgã. Rẽ me kɩtame tɩ bãmb na n tʋmame ne zoram paalse la tẽntẽm paalse sẽn na yɩl n tɩ laafɩ wã lebg n kẽ Niger tẽngã pʋgã, la b goamã pʋgã wilgame tɩ b na n tʋmame ne tẽn-yagsã sẽn na yɩl n tɩ laafɩ kẽ zamaanã pʋgẽ. D kibe wã na n leb n tall tõnd n kẽnge Senegal tẽngã pʋgẽ tɩ d na n tog n wilgame tɩ gendarmerie wã ad b yõka Ousmane Sonko, nin-kãngã n soaba yaa rũndã la b sẽn yõkbã. B yaa neda sẽn yaa naam kɩɩsda, la b leb yaa ned me sẽn da segd n dat n bɔ naamã 2024 yʋʋmdã sẽn watã Senegal tẽngã pʋgẽ. D sã n na n tẽ yãmba juin kiigã sẽn loogã sẽn rɩ boodbã, b ra balga Ousmane Sonko wilgi tɩ b segd n maana bẽes roogo yʋʋm a yiibu, tɩ bala b maana ninsaal yam daabo ne kom-biibã. Yaa zĩ-kãngã n na n tekd kibɛ wã. D pʋʋsde la bark yãmb sẽn sẽn ne tõndã tẽne wã wẽn-taasg laafɩ solan saoodgo na n wa paama yãmba ne kibɛ taab yɛsa.